Nokor hewan nèka ta' ollè. Ta' ollè nokor lowè. Ta' ollè. Au takhona bihima fi amanatin au wadi'ah. Otabâ ta' jujur è dâlem tètèpan ghellâ', otabâ èberri' kaparcajâ'ân, terros èsalèwèngngaghi ngangghuy tanangghuwâ. Ta' ollè kèya. Au taktuba bihima ma lam yajuzun nutqu bihi. Otabâ nolès. Nolès ngangghuy tanangghuwâ. Nolès bab parkara sè èlarang. Padâ bân ngoca' nolès, ta' bisa. Sorat, apa ngoca' è dâlem sorat, padâ bân ngoca', apa. Jadi, padâ sobung bibidhân ngoca' bân nolès padâ gitu. Wa amma rijlani, adapun dhinèng tojjhuna Allah Ta'ala kaitan duwâ', fahfazhuma an tamshiya bihima ila haram. Dhâddhi, soko duwâ' jhâ' pajhâlân ka bhârâng haram. Nèko gitar, nèko solèng. Ngangghuy soko ka sè jhâlân. Ollè. Otabâ ajhâlân entar ka pamarènta'an sè kaniaja. Ghi' malarat sè ta' kaniaja pamarènta'an. Anapa polana, fa innal masya ila salatin dzulamatin min ghairi daruratin wa irhaqi ma'siyatin kabirah. Dhâddhi ajhâlân ka pamarènta'an sè kaniaja. Mon ta' ngèngkèn anyegghâ kalakowan ma'siyat, tamaso' dhusa rajâ entar. Nolè ngato'. Coma mon orèng la mabu' ka dhunnya, iyâ kajâ ghini. Parlo ta' mellèya mobil kan sanèka. Lekkas ollè. Dhâddhi èlarang kerras bi' Allah Ta'ala, "Wa la tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun nar." Entar ka orèng sè ahli kaniaja, senneng, senneng bhâi mèlo sala. Mungkin ta' entar, napa sampè' entar. Orèng ghânèka alako sala malolo. Ghus-bhâghus jhâ' semma'è ghânèka. Jhâ' rasanè jhâ' semma'è. Salamet abâ' kan sanèka. Maka ta' èentar kan mon la koy rasanè sala kèya. Adukung mabânnya'an pangèkot ka orèng sè kaniaja sala kèya. Dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, "Man tawadha'a li ghaniyyin sholihin li ghinahu, dhahaba sulusa dinihi." Orèng adhâp asor ka orèng sè sanget tako' ka Allah Ta'ala, tapè karna kasogi'ânna, karna dhunnya. Dhâddhi sapartellonna aghâmana èpaèlang bi' Allah Ta'ala. Nèka orèng sanget tako' ka Allah Ta'ala, kèng karna dhunnya entar. Nah, polè orèng sè bângal ka Pangèran karna dhunnya. Nèko sapartellon, saparo ghini aghâmana èlang. Imanna èlang saparo kan sanèka. Dhâddhi dhunnya nèka sè sanget arghâ ka orèng sè bângal ka Pangèran. Ka orèng sè ta' atobhât, dhunnya nèka sanget berharga, sanget arghâ. Sanget rajâ parhitonganna urusan dhunnya. Sèra bhâi mon ta' atobhât. Oca'an sè 10.000 sanget rajâ parhitonganna karo. Mon atobhât enten sobung artèna dhunnya bân essèna. Mon ta' èghuna'aghi ka tempat aghâma. Nyamaè dhunnya, dhunnya panyakèt. Sè maksod dhunnya panyakèt, bhâthang, dhâbuna Ghustè Nabbhi. Dhunnya nè bhâthang. Bhâthang nè kan bâceng-abâceng dhunnya. Sè nyama dhunnya bhâthang nèka dhunnya sè ta' èghuna'aghi ka fi sabilillah. Sadhâjâna dhunnya bhâthang. Sè bhâthang kan nyakè'na orèng. Lakon. Dhâddhi bânnya'an dhunnya bânnè majâr.